Sige, taya. Grabe yung binas yung tabi na yun sa... Boss, sabay mo ako ng 200 dyan. Ate lang ha. Ito, dalawa. Dos din pala. 5. Dos din to. 5 to. Kano yan? 1.5. Kano to? 7. 5 lang to, basta 5. 5. 1.5 dito, 1.5. Amot eh, amot. 1,000 lang muna to dito. Sige. Kalate lang 1,000 muna. lang 5 muna. lang daw. Sige. Sige daw. Sige. Grabe yung puntos na yun, oh. Talo ang bangka eh. Pag na ano. Talo na eh. Yogi. Yun, maybe. Wala, hindi kasi ano, pantay. Mag 1.5 siya, tapos 7.5. Kailangan 5 doon, maybe dito. Ano ba? First, 5 nga. Good. So, second, isa rin. ang labas, good bangka. 8, Ta. 5. 5. Yun, may palaban. Hindi ko pa nilaban yung 1,000 na yan. Hindi ako nakabawi doon. Bla rin. Anong dumating sa'yo? 4? Oh. Sayang, nabibisa na. Panabla pa to. Talo to ha. Katalo. Talo to. Sa kulay na, sige. Yan. Sa kulay Kunin mo mo. na yan sa 700. Nadali rin. Winas talaga kayo dyan ah. Sige, taya. Nabawian ng isang beses. 5. Kano yan? 5, bali 1,000. Second, Yung natin. 5. Dito, Yan, pre, tabla naman yan eh. ito pa rin. Ayun na. Aboy, nakabawi na. Panabla din kami dyan. Tay. Bawi din tayo. 5 lang yun. Talo. Ito na eh. Akin yan, 500. Subling 5. Tetra bangka. Talo to ha. Talo yan. Talo dito sa S. 5 to boss na. Okay. Sa 2, 3, 4, 5. Malas tayo, Brad. Nagdalawang sunod tayo. First, magkano? Tap. 5. Ano na oh. Dukot mo na dito lapid. 5. 1.5 dito. Second. 1,000 na to. 1,000. Third. Third. Kalate lang to, kalate. No, dali akin, yan. Okay, may abot na. 200 daw kailan nyo. Sige, laban natin yung 1.5 na yun. 1,000 na yan ha. Ito kanina pa ako talo eh. Puwi Kami pa nakalaki puwi. na yun eh. Nakinay na sana oh. Alam mo yan. Ay, parehas tayo. Bye. May paglaban. Good. Sa, First, Good to good. sa, Ay, Third. nakikinig kami. sa. sige, labas ko. Direct bang Sige, ka? sige. 6. Yun pwede na. City. Panalo. Magkano gitna? Dos. Talo yung gitna na yun. 3 pa eh. Nako. Bunado pa. 1.5. Kano to? Shite? Ben. City yan. Sa'yo. Tingin na lang ano? 3. Tingin 3. Papalit mo na boss. 2. Okay na 5. 5. Dos. Dos yung bala yung ano, isa pa. 2. Yan. Oh, yung dos mo. Sarap kumadi. Pag Sige, nanalo. taya. First. Ano? Sa 5 na to. 5. Natalo naman ay hindi ko makamig. 1,000. 1,000. Sa 5 na yan. 1,000. Ikatapat naman sa 5 eh. Kano to? Iwan ko lang. Shite. Dos siguro yung ano. Okay. Sige, laban. Timbang din naman eh. Huwag yung bibig kami.
First. Good. Naku, luwi Isa. na. Second. Hindi Grabe. kami, sure, hindi kami. Labas good. Good bang ka? Yun, Cho. luwi na kami. Chu. Yun, mabay din. Kabawi din kami. Ibig mo. 8 pa to. Ano? Talo to ha. Libo. Mucho good na eh. Malaki. Ay, Ano lang Tabla tayo? pala, no? Tabla. Tabla yan. Doon ang Ito. panalo. Sa gilid. Sa gilid ang panalo. City to city. Sayang yung talo. 5. Lima. Ano to? 2. Dos. 2. O, yan dos mo.